Oh! Ah! Oh! Baby pa naman yan eh. Kayo ko, iluluwa ito. Tingala. Very good. Come to Papa! Hey! Tingala! Di ba? Hey! Naungit ko. Yan, masakit. Sir, hawakan niyo po. Ayun po, pupurgayin na. Hey, yan. Kinagat. Opya. Ay, nilabas lahat. Ba? Tama inilulun. Ulitin po, boss. Ilan Sayang. binigay mo? 50? Chocolate. Sarap yan. Ay, baka kagati ka man. Wala namang ipin yan. Pasok. Pumihit. Ayun. Napasok. Sir, patakip na po yung mata. Takpan niyo po yung mata, sir. Vitamins. Yan, matakit yan. Uy. Ayan, ayan.